Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Tengarsa para habaib, para kiai, wabil khusus Habib Ahmad bin Idris Al-Habsyi, Romo Ki Haji Mastuki bin Abdul Ghani, Romo Ki Haji Miftahul Akhyar, sedanten keluarga ingkang kula hormati. Niki kula dibajak kalian Habib Ahmad. Dibajak diutus ngaji. Niki ngaji sing gampang-gampang mawon nggih. Pokoke delok Habib Ahmad swarga terus. Pokoke teko ning maulid nggih. Swarga, maca tauhid nggih. Swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene wis kiai matine cek ingkana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rodok kacau, gurune kok ingkana muhsinan. Kalau guru saya ini baik. Jadi kalau ngiyakini gurune baik ku keberatan cek ingkana muhsinan. Masih ada kata wa ingkana napa? Musian. Mugi-mugi niku mboten murid sing mboten sopan tapi sing tawadhu. Kula badhe cerita niki Ki Miftah napa sinten? Niki kan acara haul nggih. Haul niku wis makna bebasipun nggih, mendoakan yang sudah meninggal. Kula sengaja memastikan tradisi haul. Kula masih ingat betul ketika Mbah Mun mucal di antara yang diterangkan karena apa Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan dadi napa? Ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu ngikuti Yaman, di Yaman itu ada kholnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu napa? Sakban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa? Sakban atau napa? Ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula nuriyen kiai ku kesel ngeruwah. Mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan as 20.000. Sana kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih biji wong. Nak kula niku mun kiai tenan, jadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit timbang wong lomo. Wong lomo niku ora didzalim, nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didzalim. Nak wong medhit ampun mboten enten hak napa? Adam. Terus kula dadi kiai ini wis tak ilmoni, nak ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah nak ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok nggo wayah wong ora ikhlas. Mbok bangun pondok kadang ra santri, ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, sebab ketemu wong lomo iku bingung. Menane alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu dah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka napa qahra. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang enggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misale di pangeran tiap donga disebadanin kula ya isin. Kok kok pangeran kena diatur. Lho niku musibah lho, misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lain ini? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang tok wong elek sing melarat niki mergo baru kayak mboten napa? Mboten mandi. Terus hikam itu kalau riyen nak ono rasa-rasane ya mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andaikan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagongan, ngerumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan. Lho faktor genetik pakar gen itu nak ngotak-ngatik, sampeyan iso di cloning. Baru kayak males akhirnya ada banyak rumus tentang nopo
cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu, yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikte Allah ribet, jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang kul atu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen ku mboten para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu wah niku disebadani ngenteni 40 tahun. Dadi nak Joko ndonga untuk bojo selawe ya kok pakyune pira, Bro? Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Dadi ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Watil kal ayam nudawiluha napa. Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau jeeling dipeseni Mbah Mun tilkat darul akhiratu nas'aluha lilladzina la yuriduna ulwan fil ardi wala napa fasada. Terus agama ini ndak untuk menang-menangan. Sekolah badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawai Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya kata Nabi itu gampang. Kamu antus bihawatum siya walisa fi qalbika ghisyun ala ahadin fafal wadhalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus salat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikate. Wong tahajud kok 13. Iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nek ana wong tangi turu salat 13 rakaat, cara sampean dadi malaikat warani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngate ngendikan ya huwa tahajud, salat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir, piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBM NU ya ribet iki. Sampean tangi turu terus salat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud mbek witir apa memilih salah satu? Melihat itu salat ba'dan naum disebut. Nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalek teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterangno. Teng Indonesia ribet, pangeran diterangno. Padahal pangeran ya alamu sirra napa? Wahwa. Itu kalau kita terawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu Bilal. Itu kalau setelah terawih kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu shollu sunnatan minal witri. Rakaataini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu, padahal misalnya kelirulah, ya Allah pirsa lah. Nah, paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan, malaikat sing nulis, darani witir kok 2 rakaat, darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya shollu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan shollu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampean tak warai ben terus kancane Habib Ahmad ora pinter sini-sini wong. Jadi redaksinya shollu sunnatam, ya salatlah kalian paket minal witri. Jadi ini sunnatan sing minal witri paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya rakaaten. Jadi kemana malaikat itu kan nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Ini wajan dia rada ribet. Makanya terus perdebatan teng fikih niku nak salat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku lama nak mun kadung ngotot ya muni pokoke 11 paling apik. Tapi ning Sahih Muslim 13, iku sing loro iku ba'diyah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir ku ganjarane swarga. Niku paling enak niku sebenarnya. Wong nek ora bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu swarga. Walese seneng Habib iku mlebu swarga. Walese seneng kiai iku mlebu
swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora roh. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni pondok mriki jeng ben nak gadah umat iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah. Kanggo sampeyan ben gak kakean napa hisab. Mergo wong ngekeki iku ya kaya tuku, Beb. Dadi nek ngekeki 1 juta ya mosok Habib Ahmad Gus Bak tak salami templek 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku ya kula nate salami templek itu nganti 50 juta. Aduh kakean iki. Nak gak jodohno tak tampa, tak jodohno mah aku lah. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas ya wis nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum pun rokok gugat gak kira-kira? Enggak jawab ya, men. Sampean ngekei duit aku 50 juta, terus bun rokok tak baru, sampean gugat gak gitu. Apa gunanya tak salami template 50 juta? Ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean kan sudah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah ana sing salam template ya alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri menengan, so alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli. Kalau gini nanti dia konco khusyuk, nak ketemu ngayu rawani, nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu elek, gue enak Gus gak dosa, berko gak sahabat. Aku ini lo cangkemmu, ketemu elek dosanya ngenyek ngapur. Tak takoi. Dia nak ketemu ngayu dosanya sahabat, nak elek dosanya. Akhirnya dia cerita. Mosok aku sampe wong tune metu sahabat lho malah dosane luwih gedhe ngenyek wong yo. Jadi ketemu wedok ribet. Nak ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Yus kita cari solusinya istighfar iku. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail nggih napa belajar fikih napa detail terus masuk malam niki kula beto kitab ya Anatut Thalibin juz kalih njen kula sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kula jek emut, kula berkali-kali ngingatkan. Kecil kula niku sering dijak ziarah teng Mbah kula Fatimah. Mbah kula Fatimah niku kula sering cerita Habib Ahmad, Mbah kula Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi, terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kula niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku mbah kula saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Dan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikan niku anak putuku wis ora usah tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat iku dilarang ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad nek tirakat teman-teman cara kula nggih rugi. Rugine ngeten sampean tak critani wong-wong saleh apa meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir iki kados Mustofa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A. Senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi ki rugi asline tirakat iki mergo tirakat kok pakete melok. Baik. Terus jadi ya putu mulane terus akeh putune wong alim dora alim iku perkarane ya niku dadi dianggap barokah bae. Cuma bae iki wate pira nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah mbahmu ketoke turun 7 wis tuntas. Masalah iki kapasitase niku. Sehingga kula akhirnya ketika pun dewasa kula nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tahu poso kula dikon poso ya poso. Aku tahu poso 40 dina. Dadi kula yo tahu tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nggih nate pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng mbah. Niku Gusti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron liwalidahi dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa baik
Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah ini. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la, kok dia iman? Imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman. Imannya akan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak diantara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Tapi dereng purun iman. Beda dengan Salman Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca, Al-Hadis Sani Al-Nyasar bin Atta an Ka'bil Akhbar qala allamani abi Taurata ila sifrau wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata bi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima maulituhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah SAW, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Libanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu bisa. Sehingga dia akhara Islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kersane angsal baru kayak kitab I'anatut Thalibin ini karangan Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangis Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Dahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar Sato. Setelah itu Sayyid Zaini Dahlan terus ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatut Thalibin juz 2 teng kene Kitabul Janaiz. Niki lho was mawon. Sampeyan ora usah takok hadise dhaif ta ora. Ora pinter kok takok. Aneh-aneh. Wah, anggere takon maca malah bingung. Sesuk kaya percaya saya Abi Bakar Sato, beliau itu orang alim alama. Semesti milih itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Sato, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin mangkadzdzaba aliyya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatahin neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak kitsbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut kitsbu pada apa? Rasulillah. Paham nggih? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang. Dadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niku jadi kesempatan napa merubah status napa?
Mboten status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Wong tua kula waos nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayat'uwaha lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Jadi sebagai walhasil ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman Bapak Sugeng nakal Pak Yai dan Bapak gak apa-apa ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke digo bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku patok-patok niku pun ilang. Riyen digo kayu jok enten LPG mawon patok utuh niku riyen terus sering ilang. Wis baru kayak LPG udah boten apa? Udah boten apa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu dhe kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in napa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampean nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ku ya tawadhu. Mergo Habib dawa mbek Ridho ganteng kok saingi. Dadi soalé walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengen saingan ambek napa? Kiai ini. Lah anak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Diarani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam tuh penak. Pokoke anggere Islam kuwi swalana busra bisadin mustamirin laisan apa? Yan haitsu utina atoan Jama'al Fakhrul Mu'abbad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo yo seneng jeneng harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqoi. Lah nek nek kepen medhit tukaran terus. Mergo nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak boten? Jadi kena resa nafkah bojomu picu supaya nusus. Nah, engko nek rewel pure gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku pengine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Wis kula niku kepengin pokoke Islam iku wis pokoke sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Said Ali tadi asraqal kaunub dihaja bi wujudil Mustafa napa Ahmad wali ahlil kauni napa unsun wa sururun qad tajaddad. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sengko sehat ya seneng manfaat. Yes pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik saf awal, kok guri agape tawadhu. Lho riyen wonten wali niku dadi wali mergo salat kok guri. Sing wali saf awal gak trimo. Lho kok salat kok guri kok dadi wali kaya aku. Sing sof awal gak terima. Jadi saya guri kowe ros bapak udah diwali kok guri. Jadi inilah astahyi menawa aku izin mbek pangeran. Wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Dadi gak pede wis rumangsa ora sampean kan krana males ora krana. Dadi waline ku mergo salate kok guri. Mergo izin ketemu pangeran kok. Cek sok parke wani kok ngarep. Tapi aja tiru ini mau cerita. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya ora apa, pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu ya gampang.
Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu, ditakoki. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus, ube aku oleh putih tenanan, sawangannya aku iku piye. Ini dawuh Allah. Nah iku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. Amina makri fanama, dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pangerannya sapian turuan, terus ini iso dadi wali nih. Naumus soem ibadah. Terus dadi wali ora kudu sing serius terus. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampeyan ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Biasa. Misuh itu pertama dosa, nek suwe dadi bahasa itu ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemukannya jauh urip takon. Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten to. Ngajak bojone ngono. Lho, rong mbok ijo lho. Kowe iku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang kene biasa. Pertama misuh ku haram, nek dadi adat ya ribet. Ya ribet. Mulane kiye-kiye nak maknani waelak wehak ku bingung. Dimaknani misuh iku kadang didhawuhna wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya waelak wehak. Waelak paham. Ada artinya apa? Lah kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang usah ngaji ngono kedukuran ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono, ini orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang yo ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku wis apik wae. Cek bajakan, cek asli anggar barang apik ya tetep apik, tetep baik. Lho niki seksine wonten iki. Ade kula wis yang jelas kalau niku seneng ya, kalau seneng akrab Habib Ahmad mergi mbak ini kalau diutang kata tapi buatan utang duit buatan. Setiap khol buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan, Hamid bin Abdul bin Umar, mbah saya Fatimah binti Idris bin Umar. Jadi setiap khol beliau mbah buyut saya itu beliau mesti rawuh. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah 4 kali. Jadi kalau pun nyaur 5 kali, mun susuk nih. Mun susuk. Jadi kata saya setelah ini mun aman, mun fahayu bi ahsana minha mun susuk. Jadi mun iki mun kula niku kan radi perhitungan, mun kula hitung dadi radi perhitungan. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang teng Hajen, kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarakah. Mergi mengke nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjud wa hada tarokal witra wa hada taroka qiraatal Quran wa hada taroka qiyamal lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah wa hada taroka dugem wa hada taroka delok dangdut wa hada tarokal ghibah wa hada taroka kada wa kada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, ngawur iki tarkul ma'asi. Jadi sampai harus bunyi penjelasan. Ngawur iki jenenge tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok ana afate. Afatul ilmi dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora duwe afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jahli. Tapi kan gak duwe afatul ilmi. Mana ono kiai maca bab ulama suk kiai nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku aku ora ulama dadi santai. Wah ulama suk dikruwitik nek Ihya santrine santai. Wong aku ora ulama.
Akhirnya kiai ini sadar, saya kok tenang aja. Sak susuke ulama cek mlebu swarga nak juara angel. Jadi kula suwun pokoke jenengan sing syukur ya nanti umat medhit alhamdulillah karena ngringakno napa hisab. Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lomo. Artinya nak Gus niki arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin. Yo nggo wayo yo masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang mingkas biadi. Ini gue relatif fleksibel kalau nganggu. Nah rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, dari Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nek wong titip gue bangun pondok, api lahiran yo ora iso titipe gue pondok. Nah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku gue pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan. Nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai dhewe gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi mboten angger sahabat ngak matur Nabi isna ma badalak. Saniki mboten purun nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, yai butuh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fee kok toko bangunan. Langsung rupa keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbak Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami Mbak nggih. Sami. Itu strategi ribet nih. Nah sampeyan nek pengen seneng niru kula nggih wae. Wong medhit itu hikmahe gedhe. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kula mbayangno sing salam templek kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno mesti protes. Lha yo Gus tau tak salami templek 10 juta kok aku mlebu neraka barno. Padahal kula ape nulung ya wedi kecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet. Maksudnya kula kepengin santi-santi terdidik lah ora usah dadi kiai gremeng wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngringkankan apa? Hisab. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen nggih rileks, nggih santai karena memang koyok dawuh kitab hikam ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Kula baos tenggene sara-sara mangharokate mboten latu hasinu ahwali tapi ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Lane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun, ketika harmonis iso tandolakno ning mall. Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean diujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Wis iku wae. Gawe taqarrub ila Allah. Dadi macane waso baru ilal ladina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nah sama anak rukun itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Nah itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya enggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tu kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi. Pokoke enak. Wes enak gampang, pokoke nyaman. Mati nggih ngoten nggih nak. Kula masuk Ki Enom sing wedi mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, menika pun mboten saged polah Gusti pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka mingkul lisarrin wa mingkul lima siatin. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam tuh melihat sesuatu itu gampang.
Jadi sudah kalau watawafani maka natil wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ahyini maka natil hayat khairan di watawafani maka natil wafat khairan di. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya iku ora napa, ora melok di donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kuwi pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya wis donya kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nang sampean ra melok duwe kok mikir tunggale sampean ditongko di Alphard. Sak miliar 200 pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Iku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunya wis kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulanya Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa ufawidu amri. Kulon kadang ya terjebak didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulon kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulon rapat iso mikir macam kula kiai, maksudnya itu yo mergo. Jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Nah, ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Ki Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nate cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung kufaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa nasara Najran, wa yahudu Khaybar. Jadi ada hizbun min musyriki Makkah, wa hizbun min nasara napa? Najran, wa hizbun min yahudi Quraidah wa banin Nadir. Mulane diarani perang nopo? Ahzab. Jadi di Quran ndak menang perang Khandaq tapi perang nopo? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat ndak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang ndak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik ndak bisa menculot. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq ya, di Madinah. Nabi ini mental mawon nggih, santai mawon nggih, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Nikma maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu ulama entah berapa kadarnya pun tetap punya al-ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh. Tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sepiro, dikepung sampai 26 hari. Lala itu, wah pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan? Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan apa? Perang apa? Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah. Fa arsalna alaihim riha wa junudal lam tarawha. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah. Ada rihan bari dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya ini semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuah tafwid, yang ngergani pendapat sing syariat. Jika Habib Ahmad itu maskeran yo gelem, boten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak boten nggih tawakal. Pokoknya terus pokoknya urip itu digawe gampang. Enak mawon. Nah, nak samane iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
iku eksistensi sing napa wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajaddad. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng, ketemu kiai, kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik kok. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sing ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ne ndelok maksiat iku ribet. Mulane ribet. Kula nu sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga disepuro pangeran ngoten. Tapi kula cerita, soalnya kula kepengin orang Islam itu seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong manti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu rohah. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini bis sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah kok istighfar wis seneng. Meskipun kentuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora. Nek ora aku rak rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang ana untung rugi. Ya enggak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa mboten wilayah Allah Ta'ala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo mboten ya ngawur tenan maksude ku diwacana kitab cirang ngandel. Tapi kula suwun apa yang saya bawa ini teng kitab I'anatul Thalibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziarah teng wong tua itu ndak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon liwalidayhi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.